muneji lakini korwabo ngachaka go sabarende obo ngaini no bosemi ngachaka ngotuka kingenda to gotuka buna bigo kina na ikibina bikonya go kina na nyora bare mibande na barabo bankori eginde na baenda bagendera ko bikini bona sobo tugyo boiga kera ndo chibi ni bicucu byoka nka yanda ke goturagi bicucu byonse pinga yoko biturageri namagenaya nichingoko chikobeka nga yoko ya Rusia litangani kerena soete sobo tugyo bo improved na temete na gorete incubator ya renge ko haj amagena inakanye kogire koru ase abamanya ubanda bagwato bosemi babwate chifamu chinene ngarate marende na inche inde ndore oseninyare kwetugera na goturagi inche bwe komonyene lakini ase obosemi bwe incubator butakeiro obosemi obonge anda amasoma amange natakeire eyinde nganyora tingonyara ngaratiga mangana yo kuincubator inche bwe komonyene eyinde ngaira nasa abamanyi bari ba bundisete nongo ruse bicucu byabo kwikiraga gabuna ndigete bicucu biga nindo chenga no biro sereti asaya iga nindo chino bigete mo masieni sega iga nindo che obora bumbole gabu kora totebya ngonga kurende bigicucu ekeiga ningi kega niri na kyoko birende nsemo yendagira nsemo yeliberera nande na kigente ugo kerosia asegi tangani tutaraikiraga iga buna bire iga litangani utararete gecucu no bwene tokorosi egendo gekoro kwe buruda ne burude ye bwene tokoba ebe esako ebe round reason ni tangani ege burude ko ba round era advised dibo sababu kere ebicucu bire binge ose totebe ebicucu bitete korara okonyore nabweke mogera getangane nye kona yarengo ketorero ibona basemi bagatayana kere bicucu bigotugu wika asa yabe round asa yabe koneta iyo na jirena none liberera bune birobo ebyo gete buje igaliberera yata aramabu aya bone se burude ye yitangana utarabike bicucu no bwene takobeka igendo gekoro kwe sawdust yekoro ko motutu yani amasieni aya agokonya igende getangani okwabusa kobere ko baraisi igendo gya kabere nabo kenge tokoroka buna amarangeti yebicucu ngokonya amasieni ngokonya are ko ebicucu liberera nane toroje binde kere bigo tetengo go kabire kunyago chesa kunyago kura aya bono ase burude yeime kwa bekira amasieni gotangani ore amasieni kwa makobeka egento gekoroku chinga seti erizo ni chinga seti ebicucu ebi ebike biramanya chenge biramanya nekene ne amasieni bono nakia basami batete na okora beka amasieni kwa makobeka chinga seti na chinga seti ikinabo chiko bange wiki ngima paka ebicucu byamanyire endagera bikoje korwabo kwa makoreto kwa beka feeders drinkers ebine ebintu biroko bekera amache biroko bekera endagera kwa rende kwa make sure byabire ready utarabeke ebicucu aya eburude ye nebwana togwoka at most utarabibeka ogoki ebirobi bimapema ejinde byareta liberera ye bigo konye bicucu ebikibigocha na biko igwa saa twaretiru tagi mbiri korosa nagen birinde byaba comfortable ase brude yige karondi gereti na bono iga nindo chechi feeders chobegete nigo kora tutebya ngunga asese moyo busafi na kioko make sure nga chifeeders chinichi ndabuchire egari bicucu mbinyora marwende bitangani chifida echi nechi ebicucu bire byakinire bikire chiwiki bire ochigoro
ndobwate chi feeder chiri chinge chisane chi chire chinkare ebina chintangani tokotumia ase bichuchu ebike bingare elia kabere echi mambi osekere ntagete kobeke ndagera ngosoki kerege ento nasoki paka amache onya kare kaenga machavu nasibichi feeder nasibichi dringa na bwata natinji feeder buya so that na make sure wechavu mboyo nonege chuchuke kiabe geto wechavu bwa yororo na rusirio wafo idonya kiarwa dete ekenenge chakoto one chenge kiru kenyoro goruye alafu ase bichuchu buna bono gaiga setole ase brude buna gwataire kurukwe bruda anda kene bichuchu bingana na kibire megaiga ase namba ase bichuchu buna bireiga ebichuchu ebyarenge binge sana nje nando buno Oboremi ande ndo munyabiasara ndo Oboremi na ndo munyabiasara bone bichuchu ebye byarenge more than 600 ase buruda yane echiebe mi ga story ne yende korumate ga enyomba yende mate kere buruda yare koimoke bichuchu 300 kere ere round lakini mune bichuchu bigase toko kina ne burude yo bwana toko gasa kwenye gari na yinde ebichuchu mbinyare gotachana osekorara nande byanyora sagare bigo chiesa nande bigubuya buna gabone bune ebitigarete nara oniribike ebye ebitigarete ebichuchu na birange 200 ase ndindigarete ase chita echobegete anda kena inabochigwa kaigali tukoligi makie paka bichuchu ebiruma igaiga gosengo ikere kwara alimye kero libera lya beire asago ke birobo bibyeliberera tindigwoki chinsa chonse chinsa chia enchiro lakini unabona mwacha iga kango na alimiri lakini narongora abwati tore eweda uneko genda oranyore yire yasarekire ose mambi obokendo ngoro ebono tingolimi bono nyoto tebege chuchu koruli ige chuchu kweli tuko pake weekend ebiro wewe woka totebe 22 hours ina benge na itukoligi korumo mogaso baka marago barande botuko bogim lakini ebuna binganiga nabo biwokange 18 hours obotuko bogima na mokoruma bipakange saa 3 saa 4 na makorime biro nande paka marago basa 12 saa 1 nande nao nindigareti bichuchu ebindo chinga bikonya kogenda saa mo byabera byonsiam anda kengige kogera bibera moiga aseli tangani ebichuchu ebi ne esoli tote nene gama gwara yiri tuacha litangani kwa nyora kerege chuchu kereire ne byorocha ibirire kerege chuchu kereire asobwai na yinde jonso ora nyore una tuaso ama biobwa yata magochese asa amo ose nande keroko nyore bichuchu bira asa amo igo obokendo mbaro biguro obokendo egento gya kabere ora nyore bichuchu ebyo in any case bigwete buyayo lakini asaboniga ebichuchu ebimbuya bire nejina etwaso amaese nyomba yabo byobwa eyinde byasuka goche SSM ase obolindi boli okubikora kose okubicheki anda kenkale ngo okubicheki litu okumanya kwanya konyora gusina sara onyore gusige bichuchu na bideiga byatacha ne byakure gusibyarale byanyore libera linyige byakure maiga ayungo chara korekana sana totebe mono mbotuko una chita ichogete ne estima chigutumia nabera abitu embura ya ture botuko estima ya chire ose estima ya chire koraire chinso gocha gotabo gocha korore bichuchu okonyora biguro bokendo byachira samo ke yatanga netensa ko gilibera ya tore konyora rende
wa nyongire go kanyora bya kuru mbiye mono bono kurabwatiriraga bwa sensemo intangani y'umuruburi yoiga nande ndocha sensemo yenda suguchwa mange otumanyinga marwere kichingo kechikonyora naende na kyubule ndibwa ebole gosemali yogo kyobwana tuguchia ekero chanyo ruborwire manene mono ni ibire bichuchu ne bichuchu ntomatembe ngane kyubule ndibule obonene mono ngochora gotebya sensemo yo na gototebya nga yuchukwonia ebichuchu ebya ochi gosenga bari bari bawo kuguli kurabwatiraga bu tetra nasumutumo kake ongwere na tole kolende omwacho muligele gotokona sensemo yende ntoirane no manyete igoronga ebichuchu ebina kibwanete kulendwa mali yogo kibwanete kwagu nane na mwana kibwanete kulendwa ekero bire bikego ikiraso mukenyo yomo tetra enda sumutumo kakego ngwere na tole Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbabwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbabwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbabwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho tumeke stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibire isato isano nemo inye isano gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire gose enoti ibire enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibire inye Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogutumika chimashini chekerero Ndizi TV Obwansu Bwomogusi omwancho mwaligereria naende twarura somo timoko asensemo yende yakabere twasoire astori no mulimi tobweri tukalia ro yogo toera mange igoro yobo tugi bwe bichuchu anene mono ebichuchu be improve kenyeji nimeto mwancho mwaligere ko risko gabunu gaste ko ebolinga improve kenyeji niye bwata mangana mange asensemo yobolendi asensemo yendagira kolenda yo nsingwe manyoreli tukulia lero nga obo tuyobo no nyare ko tugaga gabu mwawe linde linayo gendreli sengenchonga nko imanyitorenga ebichuchu ebindi bwate wegasi mono go sebire raisi
Ndizi ayonsi iko konyora maiga segeta seni kya Ndizi TV kabisa rastega mu akuri lyo muruburi Oboremi N'Obonda nabo nabo tubwati ase metandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News ana boko tubwati ase nsemo ya YouTube na Ndizi TV News nabo igona boko tumera SMS wetera se nambe yera se screen ya ugabu ende litunya ko batogusanga sobwa muri buri ya ndya ntirane maiga segeta seni yetu kya Ndizi TV nabo igonye gotaite ngo taleba kamugondo kwabo sasa tugete tugo yao nabo kontumera SMS ende litunya ko batogusanga asobwamo ayo mintongo nya tuko gotebya nga ebichuchu bigo bire improved kenyeji andake kora tutebya ngonga ebichuchu bikara byarwalire na kigo chikwa bikora buya mono so kombo eli swali yo asense mwe ebichuchu bi improved injegune se famu ya nega ni mbwatu expert cyane onye narogire egechuchu kyarwalire egendege tangani ngokerusie se binde ndogwate gendo gekoro kwa isolation center ngoro sia snaro ndo sete isolation center ose squeeze out na quarantine abenke corona na kebeka kando ejinde nkenyora kwa evinda maroire ndaracha kako rengere yiyo go kingogora nimbwate expert cyane ngo bakingo mwakeresimi onye karanga ocho birigereji onte yogo kilibwana tokogoro ejinde nanda nagoro asese mo nkianda kikiagerete ayokaranga tugo tuge bichuchu byoka kwa andake kwao ne ose kwa rabno kora ota roche ngati go tuge improve kenyeji baka chikote asegi tanga ni rina kwa nauna nje naga kinire bichuchu paka yaba chingo kona ganyamageni nje na wata bosemi buna no kinege chuchu okyoni kulingana gaje sigiki kiki kurenda bare mimbaro batali konyara ko kinie bichuchu kurunse bire bingare bie osebikire buna iga tali konyara bono kwanyora buna abange ebatagete jirige kirose chigwikibere chigwikisato osomotieni njena naba nabaro bagendere bachikoni yabachikokini eginde banyora magena osebawone buna chingogo chienyama ase bichuchu biga ko kwatebange ko bichaka ugo bichakiri tuko bakanda ke chiwikinye asili tuko gaiga anda ke chi vaccine nchiro ko chi okwa bichuchu bimbi nyara ko babikorwara gusibikwe ase bichuchu ebi none ngo kwenda yonse nebwana takokorera vaccination kwanyora baremia bange mbaro bakorera buna nje chingoko cyane nchacha gitoko kubusai ngoko tiko chaka kubusai amarwere chingoko naro nande nekyo konyora buna none kero wachaga ise famu nkwara konyora ntonyare toko gitenjira gete ngokende yon skuru sikote konyara gochama chiricho kachimanyetema na chimanyete buna nchinje tama amayo ebichuchu bitakero korero vaccination paka yabeire ngoko nakogendera eyinde te basa konyora oboroire vaccination ni ntangani nero tokoroka marex yeye ne expert chiriche achari na boka banyene bakora bataratore tere bichuchu tokore brooding bono ga se brooding yane ege ese weekend tangani ngwande bichuchu vaccine ntangani ekoroku NCD Newcastle eyi tokoroke se kusie umusando eyu vaccine eyu nere gokonya go control umusando oyu akabere se wiki akabere nama kobea vaccine ekoroku gumboro eye nere ngo konyere si infection chinde chiko cha develop ese bichuchu ande toma koirora ase wiki ya gatatu toma koirora nande second dose iya Newcastle NCD aya ase wiki ya kane ase wiki ya kane ose wiki ya gatatu na boko bya bumboro ose kwama gokorera NCD bona sichi ama achi vaccine echi ibere chibwana to koiroro marakabere ase umutinyo utaraera ejinde na injina makone kinkone yo moremionde inde nimeto buna echuchu kinani ngwe chikonyora maruira ande asense amayo botugi kwatugire bichuchu ebi ngo chikoikabira umutinyi anda kenga yugo chikwanyora umuntu orakogori bichuchu ebi litangani njena amayeto koligi market ye bichuchu
expert cyane abo bachagete kombundisa enjira yo kujigi market y'ebicucu ebi ebicucu ebi yegete market yawe kamanyikana abantu baganja chingo kechi echigo kina bwangu nande chingo kechi na magena ngo igwa nga sesemo ya magena igo chikobeka ligena linene sana aya nono go kina woka none gechuchu buneke kerega no ke imo kyo ke bwata egechuchu keteke to sana kiki kiaragire kirebuya no taka keregi akinire nabo okobeka une chingoko echione mune chenyama oso chikina nande une chingoko che chiamagena bona asa mangana ya marketing njinana chagete ko konya kobora boya se expert chilichiane nkonyora bara bare meri batagete bicucu byechi wiki wiki sato no motinyi igo nkonyorora abalimi bali bakugusaba abantu bali bataitu kuchugutuga bakugulia ebicucu ebiga andake asige chucu eke monire ngo kioni ekero gikiro mutini asige chucu etongo chakera asige chucu kie wiki ege chucu kie wiki ngo kioni shilingi 120 shillings echi wiki vere naone 150 shillings echi wiki sato naone 200 shillings ase omotienye kire chi wiki nya na kioni 250 shillings andake buna yoru musaye kugutige bicucu bigana anda sensemo igo kubionia nene mono igo kora senseme buno bonchoriria usobonia ekero ko biana na guchisiko gali gose binde bya nya gutera nonye onyoro ko abitiga irigwa tugire bya bire buna chingoko ngoja yare ya ngo ikerere ya nyerekana igobo una boniga ntubwate ese country ito economy ya chakirgo yabere igoro sana none sense mwenda gere chingoko amagoya chire igoro bono linde kwanyora bare mibali bategete chingoko baba discourage bakwa moyo batebonye chenge yakinire batiga bono unanje jetingotiga nabongonya gokini byande ese stage ende korko growers byanya gokina nande buna bikonya gokina abare mimbaro babitagete kengo nyaro ko manyege chuchu ekinege ne tuoni wosene ngoko ekero biri bichuchuga na ekero ko nali montara chagotenga nteto no ngone lichi improve dikenye chiri chitwani gose bire chingoko ko nyaro ko manya ekero biri bikeiga asekera bire bikeiga kera bikire unabinganiga ngo nyarande lakini mono chi expert cyane nabo bangoroge tubunango gigere inamanya umosune nere ne tuoni nere bona sense moyo boni korate byangu mancho murireria amanyenga obotugi obogosomotigere ngane yemo amanyenga naere nabakunyara gutuge ebicucu ebiga nande akero kwa motebiri ase gwetera se insete ke yemo nyako komatenga na kiara konyore ga gutaka konyora ebicucu ebinera chiku chako botugi no boiga egento ndate yagare mibaminto baba soko kwa moyo gutuga chingoko nande chingoko chingi yachiachie ne chi improve dikenyeji chingoko echi echie abande bagoteba buna echire chinkonkorenda chibwa tuborendo bokon kokorete ama egasi yago buya chingoke chigo kinabwangu ando soyi utagete komanya amangana amange korwe sinde igoro yoboremi obo ose nande kugore bicucu korwe sinde nabo akakondigia sinamba cyane ose asibaye bago toko mutando o Facebook nongo toko ngoroko Isaac the Poultry Farmer ose nimbate page yane koroku chikia Poultry Kenya ase namba yane nabo konyora ere 07 58 56 58 18 irore range nambe yu naende elinde banyako bakonye manyabuya namba yane so ko irora ere 07 58 56 58 18 mbuye mono sana so kutwanjira gutara wikaga iga nande tura nda somo timo kake go tokwirana ntuchukwirana next part you want to be kwabere wote inga ntubuni mbwato mo manyone ukontebia iga ukontebia iga ntuchukwirana era nyako baga gotebinga nabo igo buna gwato era sire bolende bwibicucu bwene takoru nando nyatali boigo atutebikirikega nidi elindo yole skogali amanyenga obujamboro gosobwa nsumboro bokolinda ebicucu biga
omwancho murigereria ngagirete no gende tugutubwatia imeyo murobori yo Oboremi N'Obonda aseli tukoli ale tubwate obutugi bwe bichuchu korokere elitukirimo paka goikage komotienyi yanda gutubwatia asensemo ye mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News asensemo yetu ya YouTube Ndizi TV News na ndebo igo na bogotumira SMS gwetera sina mbeyira screen ya ugabu erinde litya ko batogusanga asobwamo tetenda somutimo kakegera kini kotokwena ntoira nenga no mumanyoyo bwe bichuchu anya kwa batainga ntitega neri tetenda somutimo kakego ngwira na tuli Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ecology ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni bw'ugutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT ase bari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Waigo nkosomia bare chi packages cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongoli ya kabire gusoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO kubwatikana nobonye bwito bwige kigetambe asensemo y'ibintu by'ugutumika istima nigo yaene kigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches. Neji socket chechingincho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Nabugu tutarira ime yomuchukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi omwancho murigereria nainde twarura somo timoko nainde karana batebya twenda somo timoko kabere nabatenga nkuira na sensemo ya gatatu nigire no mumanye umanyote igoro y'obutugi obubwetsi bichuchu anemo ne bichuchu be improved kenyeje sago cyo twerera mange yando kutubwatia ase mitandao yetu ya Facebook muna Ndizi TV News ase mitandao yetu ya YouTube Ndizi TV News nabayo nabo tumera SMS wetera sina mbeyira ase screen ya ugabu ende tunyako batogo sanga asobwamo isaranso ike ende libwe manyikuru asomo wanyitonga nikikega ne iriko ende bichuchu ebiga nainde aye no twarobote boko bituga mbwatie ngo tebi nale twe manya mange expert kora tebi ngonga aye ningo asa Marieta ngoro kumoranga Mausani I'm an extension officer trained from the University of Nairobi PSC Agricultural Education and Extension. Apart from Obotuyo, no mwalimu ngosoma paya agriculture Nyamonyo High School. Bono iga part of the extension work to akorire nyingi Oboremi N'Obonda to kora extension work to kora kwanza extension work no gosomia baleminga in case utaraja kabuli botugi bondo bwensi ita kole mamugondo
gose gotuga chiye obotugi ntobwate chiombe ntobwate chingoko ntobwate chingurue all what it takes on livestock farming. Now ase bono iga rero rituko ria rero ndaite gosomia abaremi igoro ya yogotuga improved kienyeji chicken. Improved kienyeji chicken tobwate different types of breeds ye chingoko tobwate pure kienyeji kienyeji nchiri abaremi okonyara bange batugete obya bwa emboro no bwa emboro ntobwate improved kienyeji na chichira rongo basomi ntobwate layers moigo morimi tokoro ku Douglas at first kana mutarerete gatugete layers. Those are red dragon singoko chiricho kubekwa magana for consumption. Bono ritanga endanga nyanga akonyora sare nyinge orugutugo chingoke chiare yasegachaka gutega bono chingoke chicha improved kienyeji after na amasominga improved kienyeji kero gochituka kuripimo peta tani gutuga chingoko chiare yas. Now aserero gochikuba somi goro yogutuga ebichuchu from day old to 1 month. Now as a day old to 1 month before ntaraba somi ngakioko bituga first of all bakomanyanga ebichuchu ebi ngayoko birusi wachirire ebichuchu ebi kwa binyori ngayoko binyora mondo yokonya ao sure uri upinga chingoge chakwa ni improved kienyeji gosenjiri improved kienyeji. Now the first thing before taramanya improved kienyeji ni day old taraisi komanyanga weta injiri improved kienyeji gosenjiri improved kienyeji. What you need to do okwaenda kwa body expert ngoena nande namba yane Mombolinga, where can I get this reputed types of breed? Because I've been working on this for now. This is the 4th year. Mwakokan. Kurunjaga kuegelia baremi. Kuruye chingo kuchi wono nima ete mono as improved kienyeji mono with as a breed. Wono kero kwa nyodi chuchi from the reputed source. Na iwo kuboli sakanga na chagete. Incubation. Keraja ka incubation. Ega correct akasinya kanyora konyora sale nyiko we incubation tatio kontani gososi chuchu. Now a problem ya incubation incubator tote bote to incubate amagena 600 na ogo chake 600 kuna incubate konya nyora through incubator amagena oka itugiripia problem onye turanyora murimi utugete chingoko koro wa fichia chakiri kobeka amagena nande mo manye tutikanda kubuli swali limo asa amagena ali akobekwa se incubator amagena ali gabo nabo konya rusino na ya chilea choka chikobeka konya incubate usemagena kiana kiata kirekoba magena ki ya magena ali fertile na magena ali fertile na kira magena bwati chitwali e process ya incubation kunyanyora nande lazima be miasta paka tali onyo kubwate machine it will depend na utanyora miasta ni depend machine yobwate lakini problem as a vaccination ko baso minde program ya vaccination yonzi mugo chikanyora kira bali mia banke bago incubate bama it vaccination on marek chekero ko enda kunyegora eta kiri ni palik muri mili utugete chingoko chinyinga 1000 plus bona ayo bwate bichuchu 50 na binu incubate tukari incubate ya 300 days so ko beka 300 bya tura 250 toko bikorera marex uchiita watumire vaccine ndanga kurmaye ya marex gwenta koro day old bona iri muri miyo kwenda kwanyoro muri miyo abo tibichuchu ibone binde byakini binde bire kuri bwata marweire kwanyoro gwatwara bad reputation muri miyo tago cha sole ukolimona yentegeka discourage Douglas kagera bona kamboli ngayingo nyawole bichuchu ebinkamu refer to main source ya Uganda a breed F1 generation so ngoba the proper difference between F1 generation and F2 generation as we progress. Now let us start from day old to cut the time short because I want to be brief as a cock on a hen on my trend chinsa oh no ebichuchu kero kwa letre day old before abalemi abange ngoba abali kutige bichuchu bya day old from day old to 1 month. Why? Maybe kwanyoro yo ma otenga tabwa tistima ine challenge mo kwanyoro kwate oyo onde kwanyora otenga ebichuchu nje tindi ko ira bichuchu osinini ojinta gete biribya twara mario kwabande batebi ko maruma bono onye tubwa tistima muri ano lenga tubwa tistima to kumoyenye so tubwa tistima to kunyara gutuga bichuchu tubwate chi brooding pot and then tubwate ne brooding chiko ega enere brooding pot ye
aisa kasi ya progress na teno murimi omana someti kurmaega asofa ochire kiwango kiguru ikira bakango supply chi brooding pot one brooding pot yekero tabwa testima na boko nyora turuim namba ya nana ago kubeka makarama kwano kwanyetereka depending bono mune nabo kubekire bichuchu 50 makara icho irega wa kumeka so itikanda Steven auru night kurmaro baba kama tari kulima bwango nere insurated onye to kunyara kugureye to bwate chiko nere gaiga ngoro kya bali ega ne chiko ega kumekire kurugoro so that bichuchu in case bizo tamburuka mbiso amolero imi na kichi munyero seri kurugore one na beo konya again bali babwate stima to bwate infrared bulbs na chichi gachire gaiga ebirobwe bibi bikorosyo mo molero nko bunoro mobali okunega ibirere lira linyinge sana isa ina nawe kama byoka nawe ko steve chucho 100 kera bile deal kere 250 watts biro at most price ya bona 600 yakemo yoto akori kurwa kuna ndege ntokenda on paddings trojibuna dagra sigana abigete wood shavings amanta bange karango batei there is a difference between a sawdust na wood shavings ekaraba abekire baiso kutumia okay sawdust kora tatebyango omotutu na maseni bono mate watumire omonu gwekenya morero na nda baligere baita bange na bagusi kora batebyango sawdust no motutu bono entaite ko batei mbawange ngo baeresa ne mbali kuchibamanya sawdust ne mate power so machine ya kuchuelia mete nere omotutu no re sawdust nere sawdust bono echige chire wood shavings machine chire chine na chikurusio monena kegole bono ekitutari gutakerolie sawdust ibichuji bikire biribike storage motutu oli no le buna no bwate buna onge buna echenge gekerosire ole fine ole konyora the chicks normally tend to eat it given that ikwere ya erinse nere igo yani igo tete keirio tumekomo tutwekera biribike esinge chokonyora nga ibichuchu mbiranyara kumanya endagira no motutu okonyora byari motutu byatigano echenge biita on libire goro stage bya swatwale problem kwanya byatwala standard growth ni elyo kwanya libinde bite binene mondo bosini no jiko rwali mbuli kobwena ina marwaira ago changa boningia no motutu kera kwa bekiro motutu na igo kobairesa on corners you avoid the sharp corners when ta cover around this brood cover around once you are around in case onyo go tumia estima na genda matiri system ya chire bichuchu bigoshtuka kego bianda bya crank ase kon biso kobera for long time bidinga bigochirana bidinse bigo suffocate ono ekoneri ya konya problem ya nyirimi so it should not be sharp again another thing on feeders na yento kente wata bolina igumo ese bikoliera chindagira na ndemo bolinga saya turata chaini problem nero why this kero no bwento sanitize ndoli go sanitize ona kingote that is one of the obuno buyomo obutwara improved kenyech than layers bona ereta geire high aichi echiga cha improved kenyech asero ngacho bete sawdust no change they are resistant to diseases they are fast growth igo yani mbiri konyora marwaire mubwango tali gotoka ebire resistant compared to kenyech pure na layers ona bige breed ya improved kenyech ne resistant ise go attack na mali asero ngacho onye vaccinated bona kurabekera kwanyorire nga wasolve problem ya good shavings ya tware libere na in case system na ganda bona bokonyora bichuchu libere liria to eta sawdust yeli nero met mwamuboli good shavings ya guchuchurusi after 2 weeks depending on the width tanya vekire kera nyumure irinse sawdust yeli kurunse go chaigoro gotwarere around 1 meter per no 1 about 10 centimeters korunse gotira 10 centimeters yona rochana boko virus width yi na gotware gete na ona boko baroki erengiti une so that ya libere lichora korunse trochi korunse bono ne cement ne faranda otuko konyoro kendo boro in case simeganda uchuchi bochi watwara dampness na on amarweire yento kene ntaito kotema mono kwana na amarweire on vaccination abali mia banke ngobo abali kerba kunga vaccination ate ngindu ntori guteke bichu bya uld kera ntoma itiko vaccinate uko vaccinate ndais aisa kase kwera ikeira bono iga
the ways earning omorimi now the Isaac remember initially achakirete day old kotuga kurwabu agaika 1 month na abwate 1 month farm rugoronkorora muri kur 1 month to 2 months bado na abwate bono abalimi barokonyora bagusinyu is from 1 day to 1 month ochoba bono Douglas nowadays bupia to that to due high demand bono ngo supply ro manyeni na moro getie sa kurusi bantu bali bamanyenire bono one sa kubeke order in every Wednesday you are able to get chicks bono I know che farm ya every Wednesday ngonyoro le gichuchi kya day old igo bono goje kire chimatana kieli tukongero bono muna otro chibone ke bichi wiki be bie rero bichuchi mbiro twala konyara bya 1 week yani 1 day after to go program na bito kuchiko pick ner mo inchiko mo guide lise magana ya structuring asako bali mbali kwanza kira iro molemi ngomoro seriale prude mo kire yento mo bekero bora kire yo tute venere nyombo gwetera sole rero kwero bomanyo ke asako nyara konya bali mibandi bono omo expert yitu kora tutebia ngonga amangana vaccination anene mono na araba abali baratake kumanyanga igicucu karakerete gicikumukwira ne kiara kore kora mwereseranga amanyanga ngiri guciko kugwetera se vaccination echi na marwira ali ebicucu bikonyora mono bi improve kienyeji na ende mali yogo kibonete kwegwa umolemi ndetenda mote kwanza no nyore gicucu kire vaccinated to ba 100% ngange korwara na bo kerenda bobe kerwara but bono buye bwo vaccinate gicucu ne elige ko resistant to data attacks goro no mosando kero bocha totebu no yo mulimi ogwate bichuchu 500 bono gama mosando mocha nyoche tai vaccinated all of them will die because vaccination there is no alternative to wa prior antibiotic and ons yenda okara noko eitaringa lirie gocha kwage ita gose kwage eliminate completely over carry viral disease mosira mario to vaccinate na embeo akore tunembe viral disease yugo mboro Douglas ne una bate ne utumeka na mwereste patageni kuchwetran one from day old Marix vaccine the vaccine ya day old na kinaba telinge kerabali myabawe incubated they normally don't get access to that because it akiri in large scale farms one kere ya vaccine tu na Marix 1 day ogocha 1 week Newcastle first vaccine Newcastle no mosando the second week ya kabere gumboro ne week ya kane second dose of Newcastle kere 1 month nere 4 weeks 1 month 2 months tuachia fallbox bichuchumbiro ebito mbili attack batemba mia wange bagwate problem konya uri gichuchi gatorogeta maisi gosega igase ngonchu kwanya ore torogete bite osobo ntogete nando bonto bulengo chinarara mo manyoito gego twara ubuntu buna gusino borombe taboko base borombe nabu bone inero fallbox ebitono biri ebi one mondo ta vaccinate fallbox nero wing stop meta banda banke kero kubatenga bali mia banke kero yo improve kenyis boto bali no jininga kero kubekere chuchu wing stop shindano atenga one chingo keji chiko betu chisindani chia bota bwangu kono batu ale no jininga bono improve kenya chino ene nyama ya teri wansere mentire malio eline vaccine ego chi prevent nchichi gotoroka makwira bona itinge molemo bono manyire kera go chigwikera mangana fallbox aye bitone evidence nere bwate challenge nyinga sabali mia bangi through Douglas or through me you can get in contact with us tuache tu akorera kera gutu akoro kiri data on konyoro nago okumanya akora nande kora tutebiango ora tutebia abanta bange no ni chekindo yo mobo nabo maitenga chi improve kenye go chikoli ndagire nyinge na kia abange babonga gire na kibakwa boera guchituka kora tutebiango nga nki neke maene go seyine no bo babo saigo ya okay one question ngia sana ndaitenda bwate gichichwe ege chichweke ni improved kenyeji no ligerio kugoro kwae na kugoro sengorio konet yene saini ya moko mine improved kenyeji na bwate ikoratiga igo kero kugoro kwae kono ruga injiragete karaga chuchu igo ni improved kenyeji kero ge chuchu ko bwate same age ne ye kenyeji na gwete wait ya ege kere 2 weeks aga chuchu ya kenyeji ya 2 weeks karaga hakuna yenye tunaweza kombea nayo bono toikuiwe wait ya no rochino kugoro kwae okay ngombe tende ngombe bone kero bago ikeroni feeding ngoge nyama ya iso high quality nene ne kwaroli
roko nyore ne chiyu it has to eat again proportion oro si mubero production ya ligena na go go ligena ya ligena ne ge ko nyereta ne ndagera bono ekera ba tane bi kuri ndagera of course bakora ge lige chikera wa kera ge chichu na ge ko bitani to go chiko ne minute nga demo ge koragera demo ge so kibi ge ko ebinte bi ge koragera demo ge ko bitani and very fast within a short period of time no eli ke nyeji ngoke ndagera insini bado itu kuira up to 7 months kwa kwali ene already kwa 4 months ya kwa ile ene otro jiritani sia uchirene mapema asense moyendagira kire bichuchu ibire kurwa se litukompa kumutini anda kendagira yabone eli gosengo chenchuwe na ndite kendagira bwente kwa ngwa were munyansi kuruska chialia gosene ndagira yo ndagira kire bichuchu day old ntage tempate bone ndagira we have got different companies selling different feeds chi company tofauti chikoni chindagira tofauti divale ngonyorole ya mere igoro kuna unga ikere igoro niendere inge ndozi unachuanga kizuri cha chiusa kipaya cha chitembeza zinivu wono into kambi karabire day olitoko bya chikimash from 1 day to 8 weeks 8 weeks ebinchi kimashio after then to ama kobya uros next episode ngochi ko baro kitoron kurowas ochabuwa ka chi kale yas wono kelto abire chikimash korwabu na bibi kori wono yo as for now chikoli nchikimashuka chikoli njirikoli ngobono chikimashuka amache na maliogo antibiotic maliona ndara kwanda chikistart liquid paraffin kada bia chire day olingo chiatole liquid paraffin constipation kubo chabu icho choso kibo chabu aso kibo chabu yambi kolienda mete bidibire bike digestive system ya batera aba advance wana ko nyorege chuchu yeko chikiali ndagera yakwama wono liquid paraffin leo ekonye ndagera yakora yasoka wono ko nyebeka amachini liquid paraffin na amachi mo ko nyebeka ko nyebekira amachini chianyura nini wono kare chuchu chiko constipate yani chiko excrete kiaru excreta kere in liquid yani in food form brude kere kwagachwa anda kenkyu montaga ne iri gutwara asobora undi buri gwatebete nsangwa atutebye omotu tugotakere lakini obora undi obogara undi na botumie cardboard no se cardboard ne triply but the problem ye triply kunye kunja sometimes yoko nyore kubuneka cardboard ne rengia sana ibona na bo kero muri myatagete to kumo advice to mutinga kunye butora kunye linga iga na ba kunye linga into any size depending ne namba ye bichuchu abwat asibali ba gutumeka chi box mego ina magosa hapana is only would depend according to scale mete box kero bwate bichuchu 10 na beko ba no ole it much cheaper than ko ole adpod ya 700 ese bichuchu bado box mbia lindi bwate libere bono mu manyoito inseye taikaninta getonya ko gukwanira umulirete bwete senke Ndizi TV onya ko bakoma advice na kiabwa na tugutuge bichuchu improved kenyeji ose na kiara binyore okay mole ni na gotenga injina ngo deal with the perspectives for many things besides farming on livestock gokorande mangana ya farming yebimelie ebinge bio in case onye mo mildred karanje in future goto na bango basomiororo apart from that ngoro storage structure aisa kana masomioro de na mate storage structure storage battery cage system ngoro stole mangana improved Kenya chingo barabekera tole chinyomba chio korosya after bia rule pruda ngo enda bire nyomba ile nene ngo enda tole twanyorosi bisera na kyo konyebeka na kyo kubirenda kurwabo tenige ntokende ngosa through Isaac ngosa private chichi bia deol ora ga ni chichi bia deol be improved Kenya chi they as from Kenichik ogo twara chipri stobwata bono mne farm yeto ntobwa chipri dinya tobwata Ken Pro ne kege bali ntobwate kuroira neke masengani ntobwate kuroira ntobwate rain koruste kekerabu arafu tugatwara na kali improved ejine chipriding Ken Pro rain korusta yes kali improved they are four mama chiprid cheke to sapra na batoko bate yubuya bwa no akera kere prid one ile ngia senyam ne ile ngia samagen in life span but johnson buya chire dual purpose they are good for meat and they are also good for eggs amagen ne nyam ono kemurata ko bokonyi wetu namba ya nekoro ninde Facebook oranga monsani namba yesini 0718 355
914 nyirore 0718 355 914 kera kwa ngagere simi na bango ko kibinte binge rero bitu just at beginning mbiye mono sana umumanyi itobwiri tukoria rero nande tuanchire nego setu ego kirie aso kumanya mange igoro yoboremi gosobo tugyo bobwe chingo ko chire improved kenyeji ane mono ensemo ye bichuchu wekenga kende nande ntonyo ariko batugutanda gustoko bamanaye elinde tusanga mange nande gwatumanya mange bunaye umumanyi omwancho murigereria ngagerete gwatubwatirie kurutwa chage tomo chakana bo murubiri yo iganda nande gweka twikira omwelio asonya ko batokumanya mange gwetera somo lemeto bweri tukoria rero nabo igo asomo manyi bwo bichuchu ebiganya ariko bagotebia mange na gotebia narari ari tubwene tukubwati elinde litutuge ebichuchu bya improved kenyeji elinde tunyakoba na intokora amangana yo bonchoreria ko ikenga kiende naende nabo gotubwatia ase mitandao ya YouTube na Ndizi TV News na nabo gotubwatia ase mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News nabo igo nabo gotumira SMS gwetera se namba yera se screen yao gabu nabo nyogotete ngotalire nche Mildred Mumanyi baka mugondo kwa ugo saso tugete etugo yao nabo gontumira SMS yenkego gabo ntebia sole na ndai ningo endeli tunyakoba tokora omurubirio onkabuno yo iga na ndabo igo onyogotagete oyimanya mange nabo gotubwatia gwetera se mitandao yeito eyibuna nagotebirigo goikenga kiende naende tigatumirane imeyo murubiri Oboremi N'Obonda bye bye. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao